Live. Long live, long live. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra long live. Long live, long live. Greater Tipraland chwng swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Sorry. Tini Sepahijala district ni headquarter Bisramganj o party office o tabuk sarikni 6ta 10, tini 23 tarik March, chwng tini chini khoroknwi BJP ni Soilen tai chini Daorun, borok dui family, chini oro borok aat voter, tini borok tini BJP ni Tipra Motha join phaikha. Omo hai kheno khwnani pore tai chwng CPM ni theke tai prai 50 theke 60 family borok bo join rwnai chini Amtoli Golaghati constituency o. Boni bagwi chwng borokno khabai khubai yachagwi naharo. Borok Bubagrano puitu chawi je thangsani no Bubagrano logi rwna bagwi borok tini phaijak. Borokno tini khabai khubai lamsogo. Tai borokno belai no hambai. Tai chini Soilen, tai chini Daorunno borok tini Tipra Motha join khaikha. Emne bwswk family rok phaikha bo? Tini borok dui family, borok saka asto voter, teibo tongkho. Haiphano chwng aat voter no romkha tini, o asto voter, tini phai o jaga join wngkha. Soilen. Nor ayang thani, ayang thani, ayang. Nwng agi bo party o tongmani? BJP o tongmani na? Nini poribar o koi voter tong? Ang poribar o soi voter tong. Total soi voter ta na?